sampai saling bergerombol gitu. Kalau diperbolehkan, kalau enggak ya ini Pak Hari memang kalau kendalanya signal kayak gitu-gitu ya memang mau bagaimana lagi, betul, mending luring, kalau enggak ya di split. Iya, iya. Iya, itu saya. Kalau memang Pata memang online ya. Iya, iya. Iya, enggak apa-apa lah. Dikerjakan sesuai instruksi yang PPG. Karena itu Pak Hari, karena di PPG kan mintanya yang online. Pak Hari hilang malah. Oke, Pak Hari hilang. Jadi itu tadi Pak Lili ya, masukan saya. Ya, tadi itu ini di sekolahnya Pak Lili itu, kan untuk Pak Lili, meskipun lebih efektif luring, tapi kan di PPG ini kan permintaannya membuatnya kan yang daring, jadi ya tetap daring, ya. Ya. Oh. Iya. Iya, paling tidak gini Pak Lili, panjenengan membuat perangkat pembelajaran ini bisa kalau itu sudah oke ya, sudah bagus gitu, bisa di-share ke teman-teman lain yang sekiranya mungkin nanti membutuhkan contoh atau apa ya, bagaimana ya contoh ya, nanti kalau misalnya panjenengan ikut KKG atau apa gitu, bisa memberikan, oh ini perangkat pembelajaran daring yang panjenengan terima selama PPG itu seperti ini, bisa di-share ke teman-teman guru yang lain gitu. Ya, kalau memang di situasinya memungkinkan di sekolah panjenengan itu luring dan itu yang menurut panjenengan lebih efektif daripada yang online, itu ya monggo dikerjakan ketika mengajar seperti itu.
Selamat pagi semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita belum datang kita ya. Cikgu Nurwina belum datang. Belum ada nih. Bagaimana selama ini pengalamannya mengikuti perkuliahan imagery training dari Cikgu Nurwina? Apakah ada kendala atau kendala bahasa atau apa gitu? Mungkin ada yang bisa menyampaikan atau kekurangannya seperti apa? Nanti agar bisa saya komunikasikan dengan Dr. Nurwina. Atau lancar-lancar saja? Saya Bu. Ya. Terkadang Ibu Nurwina itu ngomongnya kecepatan Bu. Oh, Ani ya. Kecepatan berbicara. Tapi kalau untuk pengantarnya pakai bahasa Melayu seperti dia selama ini lakukan, apakah ada kesulitan kalian menerima? Untuk saat ini nggak ada Bu. Tapi kecepatan aja ya, terlalu cepat ya dia ya. Iya Bu. Iya, coba nanti saya komunikasikan dengan dia. Jadi, bentar. Yang lain mungkin ada untuk evaluasi, nanti biar saya komunikasikan dengan dia. Kalau ada Febri, Bu, kalau minta ya. PPT-nya bisa, minta PPT-nya Bu Nurwina. Bisa. Kamu PP-nya apa? Pencaksilat. Belum di-share toh? Belum. Mungkin di grup PP sudah. Oh ya? Yang, mohon maaf Bu, yang karate juga belum. Oh ya? Ya. Nanti saya sampaikan. Kan kemarin saya kirim ke koordinator. Yang basket sudah, yang basketball. Mohon maaf Bu, belum juga. Oh alah, iya. Pasti diberi kok, saya sudah sampaikan. Nanti mungkin lupa mungkin. Ya Bu, makasih Bu. Ya. Kalau yang untuk ini penyampaian materinya mungkin ada. Ada, karena gini, memang ada beberapa kosakata yang di Malaysia itu yang di tempat kita itu beda makna gitu. Kayak kemarin kan pokok gitu kan, pokok itu pohon. Kemudian ada kemarin saya sempat mendengar ketika Nurwina membacakan skrip imagery, dia itu menyampaikan pejabat gitu ya. Pejabat itu kalau di tempat kita kan manusianya, orangnya. Sedangkan pejabat yang dimaksud itu kantor. Nah ini beliau sudah masuk nih. Itu ya, jadi nanti kalau memang ada yang belum jelas, selamat datang, Wina. Hai. Ini kita sedang evaluasi apa yang mereka rasakan gitu selama perkuliahan. Jadi kata mereka, kata mahasiswa, Wina terlalu laju ketika menyampaikan. Oke. Boleh. Ya. Lagi? Oke, terus yang ya mungkin itu saja, terlalu laju, terlalu cepat. Oke. Karena memang gaya bahasa
Malay itu begitu, teman-teman. Mereka kalau cakap laju sekali. Hai. Hai. Cepat mereka kalau. Gak apa-apa, nanti saya coba. Perlahankan apa, nanti boleh tanya lagi. Iya. Oke, karena Dr. Nurwina sudah berada di tengah-tengah kita, silakan kalian menyimak apa materi yang disampaikan Dr. Nurwina hari ini. Pesan saya, behave ya, boleh interaksi tetapi yang sopan. Interaksi yang sopan dan jaga apa yang kalau Wina tak paham kosakata ini atau vocabulary ini tak apa-apa ya. Jangan celelean. Itu ya. Boleh interaksi tapi jaga sikap. Oke. Saya rasa Wina boleh memulai. Time is yours. Bentar, dari record. Oke, sudah. Oke, silakan. Bagi teman-teman yang tidak bertanya dan Dr. Nurwina ketika menyampaikan materi mohon di mute ya, semua mute. Tapi nanti ketika bertanya silakan unmute sendiri. Oke? Time is yours, Wina. Thank you. Oke, thank you. Mahasiswa sekalian, Assalamualaikum dan apa kabar semua? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Oke, sehat, kita Ibu. mulakan dengan kuis. Kalian semua buka kahoot.com. Dan sudah ada kodenya di sini. Kahoot.com. Ya tuh nomornya. Saya tuliskan di chatnya. Ya. Ada yang masuk sudah? Mahasiswa sekalian. Yes, Putri Kurnia sudah masuk.
Ini Mbak Tita Yudhita, Pak Berikan, Pak Fidan, Mas Usman, Mbak Usman, selamat siang, Mbak Aki, Mas Laron, Mbak Titi, Pak Lali, halo, selamat siang juga. Ayam saya, Pak Wijaya, Bu Wijaya, TNT Rentik Sandi, kemudian Pak Marti, Pak Damar, Bu Ragil, Mbak Nunuk Samuel, Pak Joko dan Mbak Rom. Mungkin selamat siang, Mbak Sinda Muturwati, Mbak Sri Join, kemudian juga Mbak Kakung, Mbak Uti, Pak Nene, Mbok Ne. Selamat pagi menjelang siang semuanya. Sudah? Sudah ya? Okey, saya mulakan. Kalian bersedia? Ada lagi yang nak masuk? Saya belum bisa, Cikgu. Aduh, ada lagi. Okey, mulakan. Cikgu. Saya belum bisa, Cikgu. Masuk kodenya. Belum bisa, Cikgu. Masuk kodenya. 29538. Cikgu, saya belum bisa. Maaf. Okey, sekejap ya. Sekejap. 235. 9 poket. Ini kodenya. Right. Kita tengok ya. Kodenya saya sudah tulis di chat. Ruangan chat. Masukkan ke dalam kahoot.com. Okey. Sekarang saya tengok ya. Yang betul 17 sahaja daripada 50 orang. 30 lagi sudah jawab salah. Cikgu, soalnya di di Zoom ya, Cikgu? Soalannya di sini. Ini. Ya. Atas ni. Nampak tak? Imagery. Ya, Cikgu. Jadi maaf nggak bisa ngerjainnya soalnya bolak-balik halamannya nggak bisa nih, Cikgu. Internetnya tak bagus ya? Bukan internetnya. Jadi saya balik ke halaman Kahoot, lalu balik ke Zoom itu nggak bisa. Seperti itu, Cikgu. Oh. Cuma kelihatan segitiga mah itu, Cikgu. Iya itu, Cikgu. Merah soalnya, Bu. Oh, soalannya kalian tengok di komputer. Soalannya kalian tengok di screen. Nanti jawapannya kalian letak di handphone. Oh, susah ya? Tidak dapat ya? Susah, Cikgu. Okey, cuba satu lagi soalannya saya tengok Saya jelek, Cikgu. Jelek. Okey, cuba ya. Satu lagi soalan. Oh, siapa yang jawab betul ni? Davian Rizal, Natasha Mega, Lulu, Tega Rida. Ini top 4, top 5. Okey, cuba lagi ya. Ini soalannya. Imagery can help people to reduce negative emotion. False ataupun true? Tengok di handphone. Jawapannya di handphone. Habis masa. Iya, Cikgu. Izin bertanya, Cikgu. Punya aku kayak gitu. Apa? Ini, yang saya share ini loh. Kahoot-nya. Kok kayak gini, nggak bisa. Kahoot-nya nggak bisa? Iya.
Okey, sekejap. Saya sudah besar di sini. Oh, kamu sudah tekan kodenya? Ya tapi sorry we call fan and result meeting kayak gitu. Oh, dia tidak matching. Oh, sudah, maksudnya dia punya kuis sudah berjalan. Kuisnya sudah berjalan. Okey. Mau cuba Cikgu, izin sekali lagi? bertanya, Cikgu. Silakan. Nggak ada soalnya, Cikgu. Enggak ada soalannya. Hanya hanya segitiga sama Saya apa? keluar terus, Cikgu. Alah, kesian keluar terus. Kalau segitiganya itu false. False maksudnya itu bohong. Salah. Salah maksudnya tidak. Iya, maksudnya tapi nggak ada soalnya, Cikgu. Soalannya tidak ada? Iya, hanya sama warna biru sama merah. Oh, soalannya kamu tengok di Zoom. Enggak dapat ya? Bolak-balik Dapat, cikgu Cikgu. jadi lama. Oh, bolak-balik jadi lama. Screen aja. Ada yang dapat? Aku dapat pakai satu HP. Ada, Ada, Cikgu. Ada, Itu di Cikgu. minimize. Okey, saya minimize. Kejap ya. Saya punya Zoom ini Bukan Zoom-nya Cikgu, tapi Zoom-nya teman-teman maksudnya. okey, Kahoot-nya kamu tengok di handphone. Soalannya kamu tengok di Zoom. Kamu buka Kahoot di handphone. Boleh? Okey, saya buka sekali lagi ya. Saya cancel, saya buka sekali lagi ya. Nanti kalian masuk semula. Oke, Cikgu. Okey. Saya buka sekali lagi. Soalannya tengok di Zoom, jawapannya di handphone ya. Pin-nya Cikgu. Belum, sebentar ya. Okey, pin dia. Saya belum paham, Cikgu. Okey, buka Maaf. Kahoot.com. Buka Kahoot.com, Kahoot.com. Ada di chat Kahoot.com. Nanti dia minta masukkan pinnya. Dapat tak? Buka Kahoot.com di handphone. Itu pin dia. 6 9 4 6 7 8 5. Buka Kahoot.com di handphone. Mana siapa? Putri Kurnia ni baguslah. Dia orang pertama sebenarnya. Ya. Maaf, Cikgu. Bukanya di mana, Cikgu? Buka Kahoot.com di handphone. Saya kahoot.it ya, Cikgu. Kahoot.com, jangan Kahoot.it. Kahoot.com. Di handphone, Cikgu. Iya, di Buka handphone. di Google. K-A-H-O-O-T. Sorry. Kahoot.it. Hehehe. Sorry ya. Kahoot. Nanti dia nampak macam ni. Kahoot.it. Tak punya aku nampaknya sing up sama new play cikgu. Enggak apa-apa. Nanti kan Kahoot.com nanti dia suruh up-nya. Tak perlu tekan up, terus tekan pin saja. Pin-nya apa, Cikgu? Pinnya ni ada di Zoom. 694 6785. Begini. Kahoot.it. Buka di handphone ya. Apa? Baru ramai orang masuk. Itu saya sudah masuk, nampak tak? Nama saya Wina.
Saya belum masuk, Cikgu. Nampak, Cikgu. Nampak Cikgu. Cikgu betul semua lah nanti. Oh iya, curang lah. Saya sudah masuk, Cikgu. Oke. Saya belum. Saya belum, Cikgu. Bukanya di mana, Cikgu? Maaf. Bukanya di handphone kahoot.it. Kamu baru ramai masuk. Oh. Ramai. Kahoot.it. oh, masih belum bisa ya? 69, 46, 7, 85. Bluetooth device is ready to pair. Oke. Di bawah. Nanti kalian buka. Nanti soalan keluar di Zoom, jawabnya di handphone ya. Soalannya di Zoom, jawabnya di handphone. Ada lagi yang mau masuk? Nah ini saya Zoom sama Kahootnya di handphone nih. Kahoot di handphone, Zoom di laptop. Bentar ya, Cikgu. Teman saya baru mau masuk ini. Oke, boleh. Double screen, bro. Yang pakai handphone double screen. Jangan buka kelas di handphone ya. Semongko. Semongko. Laptop ai. Tahu dia mati tu. Ding. Udah ding. Mang Oleh tak ada, Mang Oleh. Ada udah ding, ada Mang Oleh. Dengan apa memang? Drop pun slow. Okey ya. Saya mulakan. Ada mulainya. Cepat tadi. Bisa laju mengetik. Soalannya di screen. Jawapannya di handphone. Ini soalannya. Imagery is Imagery. Apa tuh? Timbangan. Tadi jawabannya kan? Pegang dulu. jawapannya.
Cikgu, punyaku kok tak ada, cikgu. Mohon maaf, Cikgu gak keluar. Tak keluar, Ya cikgu. kan malah. Cikgu punya aku muter-muter terus, cikgu. Loading dulu. Tunggu kan ini waktu jawabnya 12 detik lagi, nah. Paham lah. Nunggu sampai tuntung. Ini aku muter-putar aja. Jangan panik, tetap semangat, jaga mood. Statik ya. Mic dimati iri. Jawapannya ya. Ada 63 orang yang betul, 20 orang yang salah. Incorrect. Soalan yang kedua, baca soalannya di Zoom, jawabnya di handphone ya. Siapa yang first ini? Johan. Woo. Indeks HTML. Tak ada eh? Satu je. Cikgu pusing-pusing terus, cikgu. Ah. Okay, keynote. Kat email. Belum. True. Imagery can help people to reduce negative emotion. Ada yang jawab masih salah 23. Itu kenapa tidak faham ya? Kaput, cikgu. Okay, satu lagi soalan. Imagery can only be used in sport. True or false? Dapat Bi? Kurang satu soalan lagi, cikgu. Lagi. Pakai quiz.com je lah, cikgu. Jangan Kahoot. Ya kan lah, cikgu yang pilih. Betul. Macam betul budak ni. Betul. Sebentar, sepertinya ini Dr. Nurwina out dari Zoom. Coba sebentar ya.
Kita tunggu dulu karena ada gangguan teknis di sana. Bagaimana? Pakai Kahoot? Pakai Kahoot? Lancar, Cikgu. Lancar, lancar. Semua. Lancar, Ini Cikgu. Bu Febri nih, bukan Cikgu Wina. Maaf. Lancar, Ma'am, lancar. Lancar ya? Suka? Yes, Ma'am. Yes. Oh yes, Gini ma'am. terus, Bu, nggak apa-apa. Suka semuanya. Tak suka. Kenapa tak suka? Kenapa kau? Kenapa tuh tak suka tuh? Soalnya di Zoom. Ada apa, Zoom? Jawabannya di Kahoot. Bukalah laptop engkau. Betul. Kalian nanti selain bisa bahasa Inggris, bisa bahasa Melayu ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semester ini dapat pelajaran bahasa Inggris dan bahasa Melayu. Iya. Dua bahasa saya kuasai, Cikgu. Iya. Good for you. Kita tunggu, kayaknya dia susah masuk ini. EIT. For us. Eta. Ice cream meta prop. Siapa share screen? Ini Bu, buat yang Di pakai close handphone screen. bisa pakai 2 slide. Terima kasih. Iya, tapi close aja. Ya. Bu Febri, tapi prefer ke quizzes daripada ke Kahoot kan. Kalau di Kahoot kita lihat soalnya di Zoom kan ada sebagian yang nggak pakai laptop gitu. Oh gitu. Tuh, Cikgu Nurwina sudah kembali nih. Wina, daybreak. Oh, dia keluar lagi. Welcome. Nanti disampaikan saja. Lebih enak tatap muka kayak tahun kemarin, Bu. Maunya ya gitu. Kita Sebenarnya harus ini kan sabar juga dulu. rencananya tatap muka. Ibu Sebenarnya Nurwina tahun ini juga kalian tatap muka sebenarnya juga. Tapi ya karena COVID ya makanya berdoa COVID-nya cepat hilang. Nanti biar Cikgu Nurwina ke sini ketemu langsung. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Cikgu. Waalaikumsalam, Cikgu. Dari mana saja, Cikgu? Aduh, komputer ini susah ya. Tak apa, Cikgu. Sekejap jeda dari rindu, Cikgu. Sekejap dah rindu. Baguslah. Okey, sekarang kita nak mulakan pelajaran ya. Saya mulakan pelajaran ya. Okey. Mana download tadi? Punya aku nggak bisa itu Mas, buka juga ya absensinya. Tadi ada yang sudah dapat jawab soalan tadi? Sudah dapat. Ada Cikgu. Dah, Cikgu. Okey, kita terus belajar ya. Itu adalah recap. Ya. Cikgu, tapi Ya? kita prefer ke quizzes daripada Kahoot gitu. Ya, okey. Next time saya guna quiz is. Ya. Thank you. Welcome. Sekejap ya. Okey, kita mula kelas ya sekarang. Itu adalah soalan-soalan minggu lepas yang kita belajar. Ingat tak apa yang kita belajar minggu lepas? Ingat, Cikgu.
Ingat. Okay, tadi just remember apa yang kita belajar minggu lepas. Hari ni agak bersedia, semua kena bagi fokus kerana hari ni adalah soalannya pelajarannya agak ke dalam sedikit, sudah 4 minggu kan, semua sudah pandai. Jadi jadi soalannya lebih mendalam nanti. Kejap saya masih buka ini. Saya masih belum dapat share screen. Please ground browser to screen rating. Saya tidak dapat share screen, Fab. Fab? Cikgu Fab Sebentar, ni. saya set dulu. Saya mungkin Vina belum jadi host. Mungkin. Ya, sebentar. Okay. Okay, you can do it now. Okay. Sekejap ya. Nampak tak skrin saya? Belum nampak cikgu. Not yet. Sebentar. Saya tidak dapat share. Okey, dapat? Dapat. Apa cikgu? Ya, sudah. Apa cikgu? Okey. Sekarang ini adalah minggu pertemuan yang keempat ya. Apa yang kita akan belajar hari ini ialah dalam imagery dia ada model. Model tu apa? Kena tengok tak model? Okey. Model dalam imagery dia ada beberapa model supaya kita follow model tersebut. Kita ikut model tersebut. Macam mana caranya? Kita ada model. Yang kedua, untuk kamu pandai describe, ada beberapa jenis types of imagery. Dan yang ketiga, dalam imagery dia ada dimension. Distinguish, kamu boleh bezakan dimension, imagery dimension tersebut. So ini pelajaran hari ini ya. Sekarang saya cerita tentang imagery model. Pada tahun 1999, pakar imagery yang bernama Martin bersama rakan-rakannya, teman-temannya pada tahun 1999, dia sudah reka model tersebut. Inilah rupa model tersebut. Cantik tak model ni? Model ni adalah model yang kita akan ikut macam mana nak buat imagery dalam kepala kita. Yang pertama dia ada spot situation. Spot situation. Yang kedua ada imagery type. Yang ketiga ada outcome. Dan yang keempat ada imagery ability. Spot situation itu adalah keadaan di mana macam mana kamu hendak buat lakukan imagery tersebut. Sama ada kamu sedang dalam training atau sedang dalam pertandingan ataupun kamu sedang sakit, injury, sedang terkena injury. Yang kedua, imagery type. Untuk apa kamu imagine? Itu berdasarkan types tersebut. Nanti kita akan tengok apa type dia. Yang ketiga, outcome. Selepas kamu imagine that, apa yang berlaku? Berubah ke tidak? Dan yang keempat, itu kemampuan imagery ability, kemampuan mahasiswa ataupun individu tersebut untuk menjalankan imagery tersebut. Kita tengok satu-satu ya.
sport situation. Remember, ada satu dalam model tu ada satu yang kita panggil dia sport situation. Atlet dia akan start imagine di dalam semasa training, semasa dalam latihan. Yang kedua, semasa dalam pertandingan, competition. Dan yang ketiga, semasa dalam rehabilitation, semasa dalam sakit, kamu sedang penat ataupun kamu luka, sakit badan, sakit kaki, kamu boleh gunakan imagery untuk membaiki ataupun meningkatkan motivation ataupun membaik pulih badan kamu sendiri. Okey, setakat ni okey? Alright. Jadi kita tengok sekarang training, competition, rehabilitation. Imagery boleh digunakan untuk ketiga-tiga ini, sama ada sebelum training, sebelum competition, sebelum rehabilitation ataupun selepas segalanya. Selepas training, selepas competition ataupun selepas rehabilitation. Itu adalah sport situation model yang itu ada satu nama dia, sport situation, itu yang pertama. Yang kedua, types of imagery. Kalau kamu ingat model tersebut, ada types imagery. Tadi ada apa? Sport situation. Yang kedua, types. Types imagery ni adalah jenis-jenisnya. Jenis-jenis imagery. Sebenarnya kamu imagine itu, kamu ada pelbagai jenis, sama ada kamu nak buat apa. Itu berdasarkan apa yang kamu mahu. Apa yang kamu mahu itu ada 5 dalam atlet. Yang pertama, the mental representation of specific goal. Motivation specific, nama dia MS. Kita panggil dia MS. MS ini adalah untuk kamu fokus apa yang kamu mahu di dalam imagery tersebut. Focus goal. Okay, ini adalah goal. Boleh? Boleh ya? Okay. Yang kedua, motivational. Ini adalah untuk bila kamu rasa sedih, yang pertama tadi MS untuk goal. Yang kedua MGM untuk kamu memperbaiki motivation selepas kesalahan. Yang ketiga, motivational general arousal. Ini GA. Imagery that represent feelings of relaxation. Untuk kamu rasa relax. Untuk kamu rasa takut dan hati, kamu boleh relax. Untuk MGA, MGM, MS. Fokus ya. Perhatikan betul-betul ini adalah soalan masuk soalan assessment yang untuk pemeriksaan exam. Yang keempat, cognitive specific, CES. CES ini jika kamu nak memperbaiki kamu punya skill. Kamu tersalah langkah, kalau kamu buat silap, itu silap, kamu tersilap langkah, kamu nak perbaiki. Kita panggil dia CES. Ini adalah jenis imagery yang keempat. Kalau kamu dancing, kamu tersilap langkah pun, kamu gunakan CS imagery. Kalau kamu berenang pun tersilap, ataupun kamu baru nak belajar swimming, kamu gunakan CS imagery. CS imagery untuk skills saja. Kalau PG, cognitive general, ini untuk kamu strategize competition. Kalau kamu dalam permainan bola sepak, contohnya kamu nak strategi siapa yang duduk di mana, lokasinya di mana, yang attack duduk di depan, yang defend duduk di belakang. Kalau strategi netball yang tinggi, yang belakang, macam tu, itu strategi. Jadi strategi untuk perlawanan kamu itu kita panggil dia imagery CG, cognitive general. Jadi sekarang kita ada belajar berapa jenis imagery type. Berapa jenis imagery type, mahasiswa? Ada 5, cikgu. Ada 5. Adakah kalian faham imagery type ini?
ada MS, MGM, MGA, CS dan CG. Gunanya juga berbeza-beza. Kalau MS untuk motivation untuk kamu goal, MGM untuk perbaiki kesilapan, MGA untuk kamu feelings kamu, perasaan anxiety, takut, stress. CS untuk skill, belajar skill baru atau perbaiki skill. Dan CG untuk kamu strategi. Macam mana kamu nak play the game. Competition tersebut, apa strategi kamu. Okay, faham semua? Faham tak? Paham cikgu. Paham cikgu. Paham cikgu. Okey, nanti kita buat soalan lagi. Insya Allah Silakan. paham. Yang MGA itu berarti buat ngatasi nervous ya cikgu? Buat? Mengatasi rasa kurang percaya diri. Ya, kalau mengatasi kurang rasa percaya diri itu, kalau MGA. kamu mengatasi kurang MGR, betul. MGR. Lagi? Ada soalan lagi? Jadi sebenarnya imagery ada 5. Bukan senang-senang kamu nak imagine dan kamu dapat, tidak. Jadi bergantung kalau kamu nak imagine hari ini fikirkan apa? Kamu nak fikirkan goal ataupun perbaiki skill ataupun apa yang kamu mau fikir? Stress ke, anxiety, jadi kamu gunakan types yang betul. Okay? Okay. Seterusnya, model tadi pada tahun 1999, Cumming and Williams dia tambah lagi. Dia revise model tersebut pada tahun 2013. Jadi model tersebut sebenarnya lama. Yang tadi kita belajar itu model tersebut lama. Sudah lama dulu, tahun 1999. Kalian belum lahir kan? Belum. Jadi baru belum kan? Masih lagi dalam perut bundanya. Ya, masih belum dibuat. Masih belum, Masih belum cikgu. dibuat. Ya, 1999 saya sudah ada. Saya sudah sekolah. Jadi pada tahun 2013, Cumming and Williams dia cipta model yang baru, dia revise, dia perbaiki model tersebut. Kerana di dalam imagery dia ada satu yang kita panggil dia meaning. Meaning ini adalah kita sudah belajar minggu lepas. Meaning ini jika kamu tidak rasa kamu nak menang, kamu tak akan rasa motivation itu good for you. Kamu tak perlu pun rasa nak buat motivation, CG ke CM ke. Dia tidak ada meaning for you. Dia tidak bermaksudkan apa-apa. Contohnya jika kamu sudah pandai berenang, tapi kamu buat CG, CS, cognitive skill, kamu buat imagery cognitive skill. Jadi kamu dah tak perlu lagi buat skills kerana kamu sudah pandai. Jadi dia tidak ada apa-apa meaning dan outcome-nya tidak ada kesan. Adakah kamu faham ini maksudnya? Jadi imagery yang kamu buat, dia mesti ada mesti ada maksudnya kenapa kamu buat. Kamu masa sebelum buat tu, contohnya sebelum training, kamu kena tahu yang kamu buat ini untuk apa. Kamu buat imagery hari ni, okay hari ni saya datang training, saya nak imagine setengah jam untuk saya pandai skill yang baru. Contohnya dalam skill silat, langkah yang baru, caranya yang baru. Jadi kamu mulakan imagery tersebut, baru dia ada rasa meaning dan imagery itu efektif. Baru imagery itu function. Jadi, kalau tidak, dia tak jadi. Jadi Cumming and Williams pada tahun 2013, dia buat model yang baru di mana dia ada where and when. Di mana dan bagaimana. Bila. Di mana dan bila. Ini menyatakan situation. Sama ada kamu menjalankan imagery di padang ataupun di dalam bilik. Berbeza caranya, situationnya berbeza. Bila sama ada kamu minggu depan nak pertandingan ataupun kamu tidak ada pertandingan.
Berbeza, imagery-nya berbeza. Jadi ini perlu ada, maksudnya kamu kena tahu where and when you are doing the imagery. Yang kedua, who. Who ini adalah siapa yang melakukan imagery tersebut. Kamu yang melakukan ataupun coach yang melakukan. Cikgu yang melakukan. Kalau cikgu yang melakukan untuk kamu tu tak jadi. Okay, kamu sendiri kena lakukan. And then yang seterusnya why. Kenapa kamu lakukan? Adakah kamu untuk menang ataupun kamu nak meningkatkan motivation ataupun kamu hendak release stress ke relaxation. Tadi ada 5 meaning, 5 kenapa, why. Jadi revise-nya function. Kita panggil dia function. Function dengan what type and how ini dia bergabung. Tapi maksudnya berbeza. Maksudnya itu berbeza. What type and how you are imagine, contohnya jika kamu hendak menang, kamu hendak menang satu pertandingan, itu adalah motivation. Jadi bila motivation itu kamu guna MG. MG punya type. Ini MG punya type, function dia. And di situ ada satu meaning. Adakah kamu maksudkan memang kamu mahu menang ataupun kamu, oh pertandingan ini saya tidak mahu menang, saya mahu pertandingan yang nanti baru menang. Final baru menang. Macam tu. Berbeza. Jika kan kalau ada main bola sepak tu kan dia ada peringkat, maksudnya di peringkat level bawah, level 2. Jadi kamu ada strategi, level ni jangan menang kerana dia punya opponent, lawannya itu memang sudah terror, jadi kamu strategis untuk kamu masuk bertanding dengan yang lain. Jadi meaning tu tidak function, jadi imagery tu tidak function lagi bila meaning itu tidak ada. Faham tak? Faham tak mahasiswa? Paham cikgu. Paham Faham cikgu. ya? Okay. Jadi, and then outcome. Ada soalannya? Tak ada. Okay, kemudian outcome. Outcome ini kamu akan tengok bagaimana berlaku dan apa yang berlaku selepas kamu menjalankan imagery tersebut. The same thing dalam model ini yang baru diperbaharui ada namanya imagery ability. Imagery ability ni juga berbeza jika kamu masih belum kuat, maksudnya kamu belum lagi dapat capai outcome yang baik. Sebab itu letaknya di sini. Okay? Okay, seterusnya. Kita tengok apa itu imagery ability. Tadi kita sudah belajar imagery type. Kita belajar sport situation dan sekarang kita belajar imagery ability. Imagery ability ni apa? Morris pada tahun 1997. Dulu lagi sebelum kamu lahir kan? Dia cakap individual capability of forming vivid. Maksudnya seseorang yang mampu, yang boleh ciptakan picture yang lebih terang. Dia boleh controlable image. Dia boleh control image. Kalau image tu dalam imagine kamu tu dia laju ataupun perlahan, kamu boleh control. Kemudian kamu sudah control, kamu retain dia, kamu tahan dia dalam picture, jangan hilang. Kalau orang ganggu kamu pun dia masih ada dalam brain kamu lagi. For sufficient time, pada masa yang betul untuk kamu dapatkan imagery yang rehearsal. Ini kita panggil dia imagery ability. Jika kamu tidak boleh dapat pictures yang terang ataupun kamu tak boleh control dia, tak boleh dia laju saja. Kalau saya suruh kamu berlari, kamu laju je, tak boleh berhenti lari dekat dalam fikiran. Ataupun kamu bila orang ganggu kamu pintu masuk, kamu dah hilang picture imagery tu, sudah hilang. Retain, maksudnya imagery ability masih rendah. Faham? Jadi imagery ability ini itu namanya vivid, control dan retain. Saya ulang, vivid, control and retain. Terang dan control dan tahankan sampai masanya. Okey, itu namanya imagery ability. Sekarang kalian mesti tahu, adakah kalian punya imagery ability itu tinggi ataupun rendah? Kerana kalau ikut model, kalau imagery ability itu rendah, outcome-nya itu juga rendah. Kenapa?
Kalau imaginary ability itu tinggi, outcome-nya juga tinggi. Okey. Terusnya, Almet, mau berkosong kah? Aku bungkusno jeruk anget Citayu. Imaginary cannot be directly observed. How would you measure? Ini adalah satu soalan saya mau tanya dengan kalian mahasiswa. Ada yang tidak mute ya? Okay. Imaginary is cannot be directly observed. Maksudnya jika coach kamu ataupun saya suruh kamu imagine, saya tidak boleh nampak apa yang berada di dalam minda kamu. Itu maksudnya imaginary cannot be directly observed. But then macam mana kamu hendak measure, macam mana kamu nak ukur. Jika kamu sakit, ini berbeza ya kalau kamu sakit, contohnya kamu sukan, tangan kamu ni sakit. Jadi tahap sakit tu, tahap sakit sangat rendah sikit ataupun kuat sangat sakitnya, kamu doktor boleh tengok sama ada terlalu sakit ataupun tak sakit sangat ataupun sakit yang sangat-sangat. Dia boleh measure, dia boleh ukur. Tapi imaginary kita tidak boleh ukur sama ada kamu memang boleh tengok terang ataupun kamu tak boleh tengok terang ataupun kamu boleh control ataupun kamu tak boleh control. Tidak ada measurement. Tapi dalam sukan, olahraga, kajian sudah buat itu measurement imaginary ability. Okay. Imaginary ability melalui 4 dimension. Ada berapa dimension? 4. Cikgu. Yang pertama, dimension dia vividness. Vividness maksudnya terang. Terang tak ada dalam picture kamu. Ataupun kamu tak nampak terang. Yang kedua namanya control. Kamu boleh control tak dia? Dia dalam bergerak, saya suruh kamu, okey, perlahankan pergerakan, jangan keluar rumah dulu dalam minda kamu kan. Kamu boleh buat tak benda tu? Control. Yang ketiga is, mudah ataupun mudah tak nak buat. Contohnya saya suruh kamu berdiri, okey, imagine berdiri, ada orang susah sangat nak keluarkan berdiri. Ada orang senang. Jadi dia easiness dimension. Yang keempat duration, ada duration ini adalah tempoh berapa lama retaining dia boleh tahan di dalam brain. Ada beberapa orang dia rasa dia tidak boleh retain, dia sekejap hilang. Dia image sekejap saja dia sudah hilang. Itu maksudnya imaginary ability dia rendah. Jadi dia kena pandai retain untuk imaginary ability yang tinggi. Ada berapa dimension imaginary ability? 4 cikgu. 4 cikgu. Yang pertama? 4 cikgu. Vividness. Kedua? Control. Duration. Andai. Okey. Seterusnya. Itu saja hari ini punya pelajaran. So maksudnya hari ini kita belajar tentang sport situation, imaginary ability dan juga imaginary types. Minggu depan saya buat quiz lagi dalam quiz is mungkin ataupun dalam poll kita akan tengok siapa yang masih ingat tentang ini. Okey. Kalian nak buat satu imaginary training, saya bagi satu skrip. Masih mahu buat satu training, saya bagi 5 minit ya, sekejap ya. Boleh cikgu. Saya sekejap, rehat dalam 5 minit sekejap. Sebelum kita tamatkan pelajaran kita hari ini. Tak dapat.
Okey. Tutupkan mata kalian sekalian. Fikirkan tentang satu situasi yang memberi makna kepada kamu. Contohnya situasi yang sangat happy atau situasi yang sangat happy. Contohnya kalian berada bersama keluarga, bercuti, ataupun berada hanya bersama keluarga makan malam. Fikirkan tentang situasi tersebut. Perhatikan situasi tersebut. Apakah perasaan yang bersama-sama di dalam situasi tersebut? Adakah perasaan gembira? Ataupun perasaan yang tidak dapat digambarkan, tidak ada penjelasannya? Rasakan perasaan tersebut. Apakah perasaan tersebut? Dengarkan suara orang-orang yang bersama kalian tersebut. Apakah suaranya kuat ataupun suaranya perlahan saja? Perhatikan apa yang berada di hadapan kalian. Jika kalian berada di atas di meja makan bersama keluarga, lihat makanan tersebut. Apakah makanan yang ada di hadapan kalian? Dan apakah makanan yang ada di hadapan teman-teman atau keluarga kalian di dalam imajinasi kalian? Perhatikan suara mereka yang bersama. Apakah yang mereka katakan kepada kalian? Adakah mereka ketawa? Ikut suara mereka yang mereka ketawa itu. Kemudian kalian bangun dari tempat duduk kalian jika kalian masih duduk. Atau jika kalian tidak duduk, kalian cuma pergi daripada situasi tersebut. Kalian pergi, kemudian kalian pusing semula melihat kalian meninggalkan teman-teman ataupun keluarga kalian. Pada satu masa, mereka sudah hilang dari pandangan, tinggal kalian sendiri. Okey, buka mata. Ini adalah satu training latihan imagery sekali lagi kepada semua mahasiswa. Bagaimana perasaannya? Dapat rasa tak perasaan itu? Dapat. Dapat dengar ke suara mereka? Dapat. Dapat tengok tak mereka bergerak? Dapat tengok tak mereka bergerak? Kalian bergerak dapat tengok? Sangat. Jika ada yang masih belum dapat, enggak apa-apa ya. Nanti kita ada lagi 4 kali, kita cuba lagi. Ada banyak lagi training supaya kalian boleh dapat tingkatkan imagery ability tu. Okey. Okey. Okey, ada apa-apa soalan sebelum kita tamatkan kelasnya? Ada pertanyaan enggak sebelum ditutup kelas? Okey, semua sudah tutup mata, semua sudah berimajinasi. Takutnya
mereka jadi tidur. Jangan sudah tidur sudah. Oke, jika tak ada... Hah? Yang kemarin katanya kan mau diberi apa namanya untuk peningkatan imagery itu loh Bu. Ya, untuk peningkatan imagery. Kenapa? Yang kemarin katanya mau dibahas tentang masalah bagaimana cara apa saja yang dapat itu loh Bu. Nah, Saya kurang begitu paham. Okey. Imagery macam yang kita belajar hari ini, kalau imagery dia ada 4 dimension. Yang tadi vividness, easiness, controllable dan juga retain, duration dia. Jadi imagery ability, kalau kamu tidak pas yang mana, kamu kena tahu kamu tidak pas yang vivid ataupun tidak pas yang control ataupun yang mana satu yang tidak pasnya. Jadi masa kita nak baiki kita punya imagery, ability kita, kemampuan kita untuk imagery, kita mahu fikirkan di mana sebenarnya kelemahan kita, sama ada kita tidak nampak ataupun tidak keluar langsung ataupun dia sudah keluar tapi dia hilang lagi. Ada banyak dimension. Jadi apa yang kita akan buat ialah selama 4 kali kita bertemu, 8 kali kita bertemu, setiap kali kelas saya akan buat training untuk kalian sentiasa test ataupun training imagery ability supaya imagery ability-nya naik. Jadi selama dalam 4 kali ni kita akan buat training 1 minggu 2 kali training. 1 minggu 2 kali training. Jika kamu mahu naik lagi, semasa di luar kelas kamu masih training untuk diri sendiri. Masih boleh training untuk diri sendiri. Okey, salah satu cara untuk meningkatkan imagery ability yang pertama training. So training kita akan buat 1 minggu 2 kali. Kemudian cara yang kedua observation, kita melihat gambar. Dan yang ketiga ada satu cara nama dia Pet Lab yang kita akan belajar minggu hadapan. Okey. Ada soalan? Okey tak? Faham tak? Faham. Ke saya laju? Cikgu. Saya laju sangat ya, tidak dapat jawab soalan imagery ability ya? Fatakul Kowi, adakah kamu masih di situ? Ada Cikgu. Ada? Tidak dapat lagi jawab ya? Bisa. Berarti seperti apa? Hampir mirip seperti hipnotis itu ya, Bu? Mirip seperti apa? Ulang balik. Mirip seperti hipnotis. Oh, tidak. Dia lain. Dia berbeza dari hipnotis. Berhati-hati ya, hipnotis itu dia boleh menyebabkan kamu hilang. Di mana maksudnya kamu tidak lagi berada di dunia. Kamu boleh macam tidur. Tidur kan kamu tidak perasan diri kamu di mana. Sama hipnotis juga kamu tidak perasan diri kamu di mana. Tapi imagery itu kamu masih perasan. Kamu masih tahu yang kamu sedang duduk di atas kursi begitu. Berbeza. Aku sempat bisa hipnotis, cikgu. Berhati-hati ya. Ini berbeza. Jangan salah guna. Kalau kamu salah guna, outcome-nya berbeza nanti. Tapi hipnotisnya cuma pakai kata-kata, cikgu. Oh. Kayak kita ngeyakinin gitu, cikgu. Oh, okey. Hipnotis ini ialah okey, minggu depan mungkin kita akan tengok apa itu bedanya hipnotis dengan imagery ya. Jadi kamu tahu hipnotis itu apa, imagery itu apa? Bedanya. Cikgu mau tanya bisa? Ya, silakan. Yang saya alami kan itu sebuah gimana ya? Antara bayangannya saya itu untuk sebuah barang apa suatu aktivitas itu sebenarnya saya bayanginnya berjalan, tapi bisa saya kreativitasin lagi ke yang lain-lain itu untuk kayak gitu bagus apa jelek? Bagus. Kalau kamu creativity, kamu bedakan apa yang kamu buat di dalam imagery, kiranya katanya kamu berjalan, tapi kamu berjalan caranya lain, berjalan cara orang kaya. Kamu jadi jalannya cara orang kaya begitu. Cuba saya bergurau. Ini adalah apa yang kita panggil dia cognitive skill, CS, dalam imagery type, CS. Jadi jika kamu tersilap
contohnya tersilap swimming, cara swimming tu berbeda kan? Jadi kamu swimmingnya cara lain, jadi kamu di dalam imagery itu kamu kreatifkan, pusingkan sikit, nanti kamu punya skill boleh berbeza begitu. Skill kamu boleh perbaiki dengan cara itu. Jadi itu bagus. Ya, terima kasih cikgu. Okey. Jangan salah sudah. Jangan kamu fikir yang salah, nanti dia jadi tak bagus. Dia jadi bagus bila kamu fikir yang betul. Bila kamu jadi fikir yang salah, nanti dia jadi tak bagus. Siap cikgu. Okey. Ada lagi? Oh, berarti saya yang cikgu. Silakan. Berarti itu untuk penggunaannya untuk peningkatan kemampuan itu seperti kita membayangkan, kita menggunakan imagery dulu, kemudian sekitar 7-15 menit ya Bu kemarin. Ya, di dalam 7 hingga 15 minit. Tapi sebenarnya dia bergantung kepada jika di dalam imagery kamu itu 7 minit. Di dalam imagery kamu itu 7 minit. Itu ikut caranya. Kalau 7 minit ya 7 menit. Oh, ya memikirkan itu. Kemudian setelah itu baru kita latihan peningkatan kemampuan dulu. Iya, peningkatan kemampuan ada latihan dia. Inilah yang kita buat latihan dia. Jadi kita ada 4 kali lagi latihan untuk 4 kali kelas lagi. Jadi saya harap nanti selepas latihan semua boleh imagine sudah. Okey. Ada soalan lagi? Kalau tidak ada, saya serah balik pada Bu Febri. Sorry, ada satu soalan. Ada satu pertanyaan lewat chat. Izin bertanya cikgu, apakah imagery sama dengan berhayal? Tidak. Berhayal itu tidak, berhayal itu dia tidak ada maksudnya. Kalau kamu berhayal mau jadi orang kaya, dia tidak ada meaningnya. Meaning kan imagery kan ada model yang kita belajar tadi, ada 2 model. Model tahun 1999 dan model tahun 2013. Jadi imagery dia mesti ikut model tersebut. Mesti ada meaning, mesti ada kenapa kamu imagine. Jika berhayal itu kamu tidak ada maksudnya kenapa kamu nak berhayal. Lain, berbeza. Melainkan kalau kamu berhayal itu menyebabkan kamu mahu sesuatu. Contohnya ya, jika kamu mahu jadi orang kaya, memang kamu have that meaning, memang kamu rasa saya mahu jadi orang kaya. Jadi hayalan itu menjadi, dia boleh kamu akan jalankan, kamu mahu itu ikut. Itu nama dia MG, Motivation General. Type yang pertama kita belajar tadi, MG. Jadi berbeza dengan hayalan, dengan imagery. Berbezanya di mana? Imagery itu ada meaning, hayalan itu tiada meaning. Okey, saya serah pada Bu Febri. Cikgu izin bertanya. Silakan. Masih ada saja Silakan. cikgu. Itu Silakan sama bertanya. dengan Imagery itu sama dengan apa? sugesti. Hah? Ulang balik. Sugesti. Tak dengar. Apakah imagery itu sama dengan sugesti? Oh, sugesti apa, Feb? Sugesti apa ya? Dalam English. Menghayal. Oh, sudah dijawab Tadi tadi sudah soalannya. dijawab. kalau Beda dengan menghayal. menghayal. Beda dengan menghayal. Iya, berbeda. Bukan menghayal kok. Lebih tepatnya apa ya? Memberi keyakinan. Motivasi nggak sih Bu? When Kayak memberi we believe keyakinan. something, we can do it something like that, Wina. Oh ya, imagery itu begitu. Imagery Mirip itu lah, begitu. jangan sama. Iya, di dalam itu kita panggil iya, dia bukan sama tapi dia mirip. Kerana ada elemen yang tidak kita tidak boleh kontrol ya. Contohnya kita percaya kita boleh buat. Itu kita panggil dia bukan imagery, itu bukan. Itu cuma self efficacy ataupun self confident. Self confidence, self efficacy itu berbeza. Jadi bila kamu rasa saya boleh buat, kamu ucapkan oh saya boleh buat. Itu bukan imagery, itu panggilnya
nih self talk. Berbeda self talk. Karena mereka belum mendapat mata kuliah psikologi. Ini kan masih new awal student. Ya, tetapi ada beberapa yang sudah pernah ikut psikologi, mereka paham tentang self efficacy, self talk dan lain sebagainya. Ya, ada yang new student aja yang ini tadi yang banyak mempertanyakan itu. Nggak apa-apa, nanti kita belajar lagi kalau ada ruang lagi. Iya. Oke. Saya mau tanya, ini tuh imagery sama kayak visualisasi gitu ya? Saya pernah diajarinnya, tapi bilangnya visualisasi. Oh iya sama. Dia interchangeable. Dalam English kita panggil interchange. Maksudnya kalau orang itu sebut visualisasi itu imagery, kalau orang itu sebut imagery itu visualisasi sama. Ya. Oke. Kembali pada Bu Febri. Sudah ya teman-teman, besok hari Selasa masih ada kok. Nanti coba dicatat dulu yang hari ini belum bisa disampaikan kepada Cikgu Wina. Sangat antusias teman-teman semua. Saya senang banyak yang benar-benar mengikuti kelas ini dan banyak bermanfaat buat mereka gitu. Nanti di semester kalian di semester 6 atau 7 5 atau 6 nanti kalian akan dapat lagi psikologi dengan saya. Jadi terima kasih Wina untuk hari ini. Tadi sudah ada beberapa model tentang imagery training ya. Berdasarkan tadi ada 2 model ya kalau nggak salah. Karena saya ada mengajar juga ini di kelas sebelah. Jadi ada model tadi dan saya lihat teman-teman mahasiswa juga sangat antusias. Tadi saya beberapa capture mereka yang latihan imagery memejamkan mata meskipun tidak semuanya ya. Saya mengikuti terus. Terima kasih Wina. Untuk hari ini sekian dulu ya teman-teman. Kita ketemu lagi hari Selasa dengan Dr. Nurwina dengan materi yang lanjutan dari hari ini. Sekian, terima kasih sekali lagi. Kelas saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu. Ya, sama-sama.